Mienh muoz aac, yie mbuo i hmuangv lauh deix duqv daaih gorngv waac buangh mienh muoz doic aqv. Ih hnoi yie mbuo i hmuangv laengz jeiv nyei zueiz jienv naaiv gorngv waac la'kuotv mienh muoz. Gorngv waac buangh mienh muoz se daaih mv maaih hnyouv lorqc. Ih hnoi naaiv se Janx nyei เดือน 2 วันที่ 26 2025 orqc. Ninh mbuo gorngv mbuo mienh waac gorngv nor, ndau wuov 2 hlaax 26, 2025. Ndau wuov yie mbuo daaih gorngv waac buangh mienh muoz se oix laengz jeiv nyei laengz zingh taux yietc zungv mienh muoz doic, dongh yie mbuo nzuonx wuov ngaanc Taiv deic-bung, Laauh deic-bung koi miuc wuov mienh muoz mbuo ziepc bung ziepc louc daaih naaic miuc buangh yie mbuo yaac wuov bun jienv gong-daqv nyaanh daaih naaiv, bun jienv gong-daqv nyaanh daaih naaiv Meiv Guoqv deic-bung tengx yie mbuo ceix miuc nor, gengh haiz longx hnyouv haic. Ih hnoi bun nyei m'jangc dorn doqc mienh muoz doic mbuo nyei mbuox gorngv haaix dauh bun mbu'ziex mbaatv liuz, haaix dauh bun mbu'ziex gipv oc. Liuz yietc zungv luom jienv daaih taux mbuo Meiv Guoqv deic-bung, yie mbuo tiuv duqv naaiv Meiv Guoqv nyaanh mbu'ziex nor oc. Se haaix nor bun nyei m'jangc dorn gorngv dorngx mingh. Yie naaiv mienh muoz duqv oc, mienh muoz aac. Meih yie jiez gorn gorngv oc. Naaiv gorngv taux Taiv deic nyei ndaangc. Bienh 7 zanc bun duqv 1000 mbaatv. Zuqc hnangv nor mangc nangh buatc aqv. Dangc Zanc Zou caux jienv wuov Dangc Naaiv Wuonh bun duqv 1000 mbaatv. Zeux Yunh Waac caux jienv wuov Bungx Feix Luangh bun duqv 500 mbaatv. Leiz Saan Zoih bun duqv 1100 mbaatv. Bienh Zoih Ciang bun duqv 300. Zeux Naaiv Fei caux wuov Zeux Fuqv Weih bun duqv 200. Bienh Kaeqv Luangh bun duqv 300. Zeux Kaeqv Faam bun duqv 1000. Zeux Goiv Orn bun duqv 200. Naaic Yienx dauh nanv Gorngv Fingx bun duqv 1000. Bienh Dorn Zanx caux jienv wuov Bienh Fuqv Zou bun duqv 300. Zeux Zanc Nyaanh caux jienv wuov Dangc Gauv Nquenc bun duqv 500. Meix Zoih La'leiz Mienh bun duqv 500. Nanv dauh naaiv Yaangh Muangx Hin bun duqv 500. Zeux Muangx Seng bun duqv 500. Leiz Faam Ziou bun duqv 500. Leiz Liuz Ciang bun duqv 1000. Bienh Muangx Yienx bun duqv 1200. Leiz Manv Zanx bun duqv 100. Bienh Manv Zou bun duqv 500. Dangc Sou Zanx caux wuov Dangc Faam Kuon bun duqv 500. Bienh Naaiv Zanx bun duqv 1000. Leiz Gauv Seng bun duqv 1000. Ndau wuov naaiv mbuo maaih i buo dauh biei dauh, Gauv Faam, Kaeqv Guangv, Witv Taav Yaa caux jienv ndau wuov Wutv Tipv Pong, ninh mbuo buo biei dauh dapv jienv bun duqv 2000 mbaatv. Leiz Naaiv Zoih bun duqv 500. Zeux Manv Zou bun duqv 500. Dangc Taenv Cengx caux jienv ndau wuov Dangc Zoih Zingh bun duqv 1000 mbaatv. Bienh Luoqc Zanx bun duqv 500. Yaangh Tongh Hin bun duqv 100. Dangc Manv Gueix bun duqv 500. Bungx Kaeqv Fei caux jienv Zeux Liuz Wuonh bun duqv 1000. Zeux Faatv Douv caux ninh fun bun duqv 500. Zeux Faatv Jien caux hmuangv doic bun duqv 500. Leiz Meix Ziou caux fun bun duqv 200. Bungx Gauv Yienc bun duqv 500. Zeux Cengx Zingh bun duqv 500. Bienh Naaiv Zanx bun duqv 100. Bienh Wuonh Fin bun duqv 100. Bienh Saeng Jiem bun duqv 100. Zeux Gueih Hin bun duqv 1000. Zeux Kaeqv Dorn bun duqv 200. Zeux Kaeqv Hin caux jienv ndau wuov Dangc Lauv Uv bun duqv 1000. Zeux Muangx Siouc bun duqv 1000. Dangc Gauv Weih caux jienv ndau wuov Yaangh Faam Fuqv bun duqv 500. Jiex daaih dauh naaiv Leiz Faam Yienx bei, Faam Yienx bei oc, bun duqv 200. Dangc Juov Linh caux jienv Leiz I Fuqv bun duqv 2000. Dangc Jouh Meix bun duqv 1000. Zeux Naaiv Zanx bun duqv 200. La'lorh Meix Luangh caux jienv ndau wuov Liouh Saan Zou bun duqv 300. Zeux Naaiv Louc bun duqv 1000. Yangh Louc Fuqv bun duqv 200. Dangc Gauv Feix caux jienv Liouh Naaiv Fei bun duqv 500. Zeux Zanc Zou caux jienv ndau wuov Zeux Jouh Zou bun duqv 2000. Dangc Faam Siouc bun duqv 1600. Dangc Liuz Zou caux jienv ndau wuov Dangc Loz Guangv bun duqv 2000. Mv dauh naaiv heuc Gauv Dorngh nor, mv gorngv fingx oc, bun duqv 600. Liouh Manv Fuqv bun duqv 300. Leiz Goiv Hiaang bun duqv 1600. Dangc Dorn Zoih caux jienv ndau wuov Zeux Yienc Hiaang bun duqv 600. Zeux Muangx Wuonh bun duqv 100. Dangc Kaeqv Zou caux jienv ndau wuov Bienh Luc Siouc bun duqv 1000. Leiz Naaiv Seng caux jienv ndau wuov Bienh Loz Seng bun duqv 1000. Dangc Cengx Zanx caux jienv Bungx Zanh Linh bun duqv 500. Jiex daaih dongh mv deix i norm fien-sorngh naaiv oc, ndau wuov nyaanh yaac mv fiev naaiv ga'nyiec fien-sorngh nor, yie mbuo yaac huaang koi mingh liuz nor mv hiuv duqv nyaanh mbu'ziex. Dongh mv deix i dauh naaiv da'yietv ndau wuov Zeux Yunh Sengx caux jienv naaiv Dangc Faqv Sinx oc. Mv deix i norm fien-sorngh naaiv maaih mbuox nyei liuz, maaih nyaanh naaiv gu'nyuoz mbu'ziex mv bei mv hiuv duqv mbu'ziex. Mv hiuv naaiv yie mbuo yaac ndau wuov siepv mingh koi mingh mv jangx mangc fien-sorngh nor, ndau wuov fien-sorngh mv fiev nyaanh se mbuox mienh muoz mbuo haiz liuz gorngv waac daaih mbuox yie mbuo oc. Ga'naaiv nyaanh naaiv mbu'ziex liuz nor, yie mbuo cingx daaih haih an njiec naaiv sou oc. Hnangv nor laengz zingh mienh muoz oc. Mv nzunc jiex daaih gorngv taux Laauh deic nyei nza'hmien buonc mienh muoz aac. Oc, cingx jangx gorngv naaic se wuov Janx-Taiv mbaatv oc. Mv nzunc gorngv taux Laauh gipv, mienh muoz yiem Laauh deic wuov oc, yiem Sainyabuli Saengv maaih ziex norm dorngx daaih gapv jienv hnoi wuov oc. Jiez gorn gorngv taux naaiv, meih zuqc tiex mangc jienv douz naaiv norm mbuoqc hnangv haic. Dangc Jouh Cing, 100,000 gipv. Bienh ndau wuov Muangx Cong caux jienv Bienh Fuqv Nyuonh, 1000 mbaatv. Dangc Gueih Zingh caux jienv ndau wuov Bienh Cengx Waac, 1,000,000 gipv. Bienh Faam Hinv, 1000 mbaatv. Bienh Fuqv Jiem, 300,000 gipv, 300,000. Bienh Cengx Dorngh, mv dauh mv baac ndau wuov 300,000 gipv oc. Ndau wuov, jiex daaih dauh naaiv Leiz Zanh Youh caux jienv Bienh Meix Linh, 1000 mbaatv. Naaiv maaih deix nyaanh mbaatv caux jienv nyaanh gipv zorpc jienv oc, mienh muoz aac, Laauh deic deic-bung mv baac. Dangc Lai Nyaanh, 1000 mbaatv. Zeux Feix Nyaanh, 300,000 gipv, 300,000 oc, mienh muoz aac, 300,000 gipv oc. Bienh Meix Naix caux jienv ndau wuov Dangc Gueih Cing, 400,000 gipv. Dangc Meix Ziuh, 200,000 gipv. Dangc Lai Fin, Dangc Lai Fin, Dangc Lai Fin caux jienv ndau wuov Dangc Gueih Yauz Liouh, 1600 mbaatv. Bienh Fuqv Kouv, o, Bienh Fuqv Koux, 300,000 gipv. Zeux Yauh Fin, 100,000 gipv. Zeux Zanc Fongc, Zeux Zanc Fongc, naaiv ndau wuov 650,000 oc, mienh muoz aac. Bienh Naix Dutv caux jienv ndau wuov Dangc Fuqv Naamh, 200,000 gipv. Bungx Naix Manv caux jienv ndau wuov Dangc Zoih Zeqv, 200,000 gipv. Dangc Feix Cong caux jienv ndau wuov Bienh Wuonh Fouv, 500,000 gipv. Bienh Meix Zou 200.000 gipv. Bienh Faam Zou, 100.000 gipv. Bienh Lai Zou caux jienv ndau wuov Dangc Gueic Tim, 200.000 gipv. Yietc daaih dauh naaiv ndau wuov Dangc Muangx Zoih caux jienv Bungx Saeng-Jiem, 460.000 gipv. Dangc Zoih Wangc caux jienv ndau wuov Bungx Cengx Manv, 500.000 gipv. Dangc Feix Ziuh caux jienv ndau wuov Dangc Zoih Nyuonh, Zoih Yuonx, Dangc Zoih Yuonx, 200.000 gipv. Bienh Saeng-Hinv, Bienh Saeng-Hinh, Saeng-Hinh, Bienh Saeng-Hinh, mbatv, 2000 mbatv. Bienh Saeng-Sen, 500.000 gipv. Dangc Zoih Orn caux jienv ndau wuov Bienh Liuz Zou, naaiv bun zuqc naaiv nyeic guoqv nyaanh nyeic ziepc ndorn, caux jienv ndau wuov Janx-Taiv nyaanh 600 mbatv oc. Yietc daaih dauh ndau wuov Dangc Fuqv Zoih caux jienv Yaangh Siem Eng, bun naaiv 100, naaiv Meiv Guoqv nyaanh oc, 100 ndorn. Yietc daaih dauh Bungx Manv Suiv, bun duqv naaiv 360.000 gipv. Bienh Wuonh Zinh, bun duqv naaiv 360.000 gipv. Leiz Gauv Youh caux jienv naaiv Bienh Faam Cing, bun duqv naaiv 400.000 gipv. Dangc Meix Loqc, bun duqv naaiv 260.000 gipv. Dangc Gueic Borngv caux jienv naaiv Yaangh Gitv Nyuonh, bun duqv naaiv 260.000 gipv oc. Yietc daaih dauh naaiv Bienh Yaauc Zipv caux jienv ndau wuov Bienh Faam Weih, bun duqv naaiv 600 mbatv. Dangc Gueic Seng caux jienv ndau wuov Dangc Jouh Jiem, bun duqv naaiv 400.000 gipv. Bienh Faam Mengh caux jienv ndau wuov Wuonh Zanx, bun duqv naaiv 205.000 gipv. Dangc Naaiv Kaeqv caux jienv ndau wuov Bungx Saeng-Laauh, bun duqv naaiv 220.000 gipv. Dangc Meix Kaeqv, bun duqv naaiv 205.000 gipv. Zeux Faam Fongc, bun duqv naaiv 160.000 gipv. Bienh Muangx Luangh caux jienv naaiv Dangc Fuqv Nyuonh, bun duqv naaiv 200.000 gipv. Dangc Gueic Douz caux jienv naaiv Zeux Meix Zingh, bun duqv naaiv 200.000 gipv. Yietc daaih dauh naaiv Yaangh Tongh Weih, bun duqv 1 laanv gipv, mienh muoz aac. Nzengc mi'aqv nzunc aac, bun yietc zungv duqv ziex gapv fai naaiv tiuv benx naaiv Meiv Guoqv nyaanh naaiv. Nduov wuov aengx jiex daaih lengc jeiv nyei dongh wuov hueix jaang lorqc wuov norm miuc wuov oc, tengx mbuo heuc wuov ndoh suiz wuov yietc cin duqv naaiv cin faam mbatv daaih, yie mbuo tiuv benx naaiv Meiv Guoqv nyaanh duqv 37 ndorn daaih liuz, zorpc jienv yietc zungv mienh muoz doic mbuo nyei nduov wuov gong-daqv nyaanh wuov oc. Yie mbuo tiuv daaih yietc zungv aqv, luom daaih benx naaiv Janx-Meiv-Gaa nyaanh naaiv duqv naaiv 2190 ndorn oc, naaiv Meiv Guoqv nyaanh. O mienh muoz aac, a'jang deix mbuox se doqc dorng nzengc ba'naaiv. Laengz zingh mienh muoz camv oc, nduov wuov, dorh jienv nduov wuov wuom hnyouv daaih fiem fiem zoux gong-daqv. Yie mbuo nyiex jienv mienh muoz mbuo nyaanh nzuonx daaih lauh. Duqv naaiv yietc hlaax nyieqc lengh orqc, maiv ziangh hoc mienh muoz. Yiem huaav taaih deix nzuonx daaih, daaih hnoi-hnoi mv zeiz gapv naaic nduov wuov deix fim fungx faaux nor daaih, yie naaiv zueiz jienv daaih gorngv nyei gouv, maaih deix nor daaih gorngv gouv nor yaac tengx sieqv dorn daaux deix, ba'laqc camv zungv zoux hingv orqc. Liuz ih hnoi naaiv zoux gau se video ninh fungx faaux nzengc mi'aqv. Liuz dorh maiv daaih an nqa'haav joux kang. Laengz zingh mienh muoz mbuo oc, zeiz hnyouv ndaauv. Yie mbuo dorh jienv nyaanh nzuonx daaih lauh gorx yaac mv zoux faaux naaiv bun mienh muoz mbuo duqv hiuv orqc. Gorngv hnyouv nyungc. Mienh muoz aac, laengz zingh yietc zungv mienh muoz doic mbuo oc. Nduov wuov, longx hnyouv gau duqv nzuonx mingh yaac buangh ziex dauh kuv mienh kuv muoz, mbuo mv buatc jiex youc nduov wuov kaav bangc maaih miuc daaih mbuo cingx daaih duqv faang buangh duqv buatc lorz cien lorz ceqv. Liuz mingh taux hec jangx lorqc norm miuc mienh muoz mbuo aengx hnyouv longx gau, aengx gapv jienv tengx mbuo heuc wuonh ndoh suiz, aengx bun jienv nduov wuov heuc wuonh nyaanh yie mbuo naaiv 1300 mbaatv, yie mbuo se tiuv daaih benx naaiv Meiv Guoqv nyaanh duqv naaiv 37 ndorn oc. Liuz yie mbuo fungx bieqc miuc daaih liuz, yietc zungv biei norm miuc nyei mienh muoz doic mbuo bun jienv nyaanh daaih zoux gong-daqv tengx yie mbuo ceix yie mbuo naaiv Meiv Guoqv miuc nor, yietc zungv mienh muoz doic mbuo nyei nyaanh gapv jienv yie mbuo daaih daaih tiuv benx naaiv Janx-Meigaa nyaanh se duqv naaiv 2190 ndorn oc. Se hnangv naaiv mbuox mienh muoz, laengz zingh ziex dauh kuv mienh kuv muoz yiem go gau mv baac hnyouv yiem fatv nyei taux mingh haaix nyungc youc nduov wuov mangc mienh muoz mbuo, ba'sortv mienh muoz mbuo ziex hnoi guangc njormh jaax mbenc zipv yie mbuo, mbuo duqv haaix nor haih dapc ziec duqv mienh muoz doic mbuo zingh en orqc. Nduov wuov baeqc waac laengz zingh mienh muoz hnangv oc. Nduov wuov yie aengx lengc jeiv nyei gorngv taux deix mienh muoz doic mbuo mbenc jienv ga'naaiv daaih bun yie mbuo dorh jienv nzuonx daaih liouh mangc. Yie mbuo yaac mingh yaac kongx-sin mingh kongx-sin nzuonx hnangv, yaac daaih mv hiuv duqv gorngv mbenc haaix nyungc mingh bun mienh muoz mbuo liouh mangc, gorngv yie mbuo duqv taux mienh muoz doic mbuo nyei laangz, duqv taux mienh muoz doic mbuo nyei deic-bung, za'gengh se dorh jienv mienh muoz doic mbuo nyei ga'naaiv dorh nzuonx daaih zoux liouh mangc. Nduov wuov mingh taux meih mbongv mingh, mienh muoz doic mbuo aengx gapv jienv maaiz duqv mienh hoz daaih bun jangc dorn, maaiz duqv kuaaiv junh mbie, aengx dauh gormx mbei youx mbei aengx lengc jeiv nyei bun jienv zaah yie dorh nzuonx daaih, yie caux se bun nqoi nyei muoz-doic orqc. Se laengz zingh camv, mv haih la'kuqv yaac mv hiuv duqv mienh muoz-doic mbuo nyei mbuox. Mv haih zorc dauh zorc dauh laengz zingh, se daaih nzutv zunv laengz zingh oc. Liuz aengx mingh taux nduov wuov hueix jangx lorqc norm miuc wuov, jouh zoih dorc mbuo, goiv zoih dorc mbuo aengx dorh jienv aengx guaan jienv mbu'jorng guaan daaih bun yie mbuo i hmuangv yietc daaih norm mbu'jorng guaan aengx buix jienv nzuonx daaih. Yaac maiv haaix nyungc bun dorc doic mbuo, se baeqc waac laengz zingh dorc doic mbuo hnangv oc. Se nduov wuov mv hiuv duqv haaix zanc mbuo aengx haih faang buangh nyei fai mv faang buangh yaac mv hiuv. Liuz aengx jiex daaih nduov wuov Nyingv oc, Nyingv Fei aac, dauh fun wuov ninh aengx lengc jeiv nyei bun duqv deix sieqv dorn lui yie, bun duqv deix m'jangc dorn lui leiz zaih liuz ninh aengx bun jienv nduov wuov saqv fai haaix nyungc bei bun yie mbuo dorh nzuonx daaih. Nduov wuov nyormh hnaangx nyanc nor, nzuonx daaih muoc daaih mv haih zoux aqv. Nyingv aac, daaih an jienv ndor nyei zuov dinh hnoi mangc gaax haaix zanc maaih ziangh hoc nduov wuov daaih naaic gaax Nyingv haaix nor haih zoux duqv benx nyanc oc. Nduov wuov muoc naaiv daaih mv zeiz zoux la'hnaangx nyanc, mienh daaih njiec zoux bun muoc nyanc. Liuz aengx jiex daaih aengx lengc jeiv nyei laengz zingh taux Liuz aengx jiex daaih Pa'ndaeng wuov norm miuc wuov dauh fun orqc, fun bei nziex bei muoc bei aengx bun jienv ndie yie mbuo i hmuangv heuc Yaa Qiex nor fai, nduov wuov bun yie mbuo bieqc cie, bieqc cie ndaix hnyouv ngunc daaih daaih nduov wuov nzaatv jienv ninh mingh haaix hnyouv ngunc nor laengz zingh camv gau, yaac mv maaih haaix nyungc bun. Nduov wuov baeqc waac laengz zingh hnangv oc. Nduov wuov hueix jangx lorqc norm miuc, Pa'ndaeng norm miuc, Maaih Mbongv wuov norm miuc oc. Se hnangv nor liuz jiex daaih taux Laauh deic deic-bung. Oc, aengx doix taux nqaang diqv dien, nduov wuov hueix jangx lorqc wuov norm miuc, yie ndongc naaiv gox cuotv seix daaih duqv 50 lengh hnyangx aqv, mv duqv nyanc jiex fanh mbouh njuov. Nzuonx mingh dorc doic mbuo zoux duqv fanh mbouh njuov daaih bun nyanc ga'sie, nduov wuov nyei kuv hnangv, gengh laengz zingh camv gau. Nduov wuov youc daaih zuotc mv duqv zoux lorqc, duqv nyanc liuz daaih jangx jienv, jangx jienv hnangv. Liuz aengx taux wuov ngaanc nduov wuov Laauh deic deic-bung orqc, nduov wuov Lai Fin dorc mbuo norm miuc Hueix Lekv wuov, ninh mbuo zoux duqv ndiangx-ndoih njuov daaih, yie mv baac ndongc naaiv gox mv gaengh duqv nyanc jiex ndiangx-ndoih njuov. Nziex gorngv zinh ndaangc fu'jueiv domh mienh zoux, ong-gux mbuo zoux daaih nyanc liuz mv jangx hnangv. Liuz nor ih zanc cingx daaih nzuonx taux naaic ziangx duqv ndiangx-ndoih njuov nyanc, haaix nyungc njuov yaac duqv nyanc, se laengz zingh camv. Liuz aengx mienh muoz doic wuov deix dorc doic mv bei nziex doic mv bei aengx bun jienv sic jaauv yie mbuo yietc diuh yietc dauh yietc diuh sic jaauv bun yie, bun yie m'jangc dorn. Liuz Lai Fin dorc aengx yie mbuo i hmuangv aengx yietc dauh norm bouh bun jienv, laengz zingh camv oc. Ga'sie baeqc waac laengz zingh hnangv. Mv maaih haaix nyungc dapc duqv jiex mienh muoz doic mbuo nyei zingh en, dorh jienv mienh muoz doic mbuo nyei ga'naaiv dorh nzuonx daaih zoux liouh mangc. Mbuo duqv mbuo taux haaix zanc daaih duqv faang buangh yaac mv hiuv orqc. Gorngv daaih mv haih duqv faang buangh nor se haaix zanc jangx zuqc mienh muoz doic se bungx naaiv video daaih duqv mangc mienh muoz doic mbuo se kaav bangc yie mbuo se ziux jienv video yietc norm dorngx ziux deix norm dorngx ziux deix daaih haaix zanc jangx taux mienh muoz se duqv video daaih mangc. Jiex daaih laengz zingh taux mv dauh Nyaam oc. Nyaam aac, meih bun duqv yie mbuoqc somv qiex waanx daaih bun yie yiem Taiv deic deic-bung nyanc jienv taux Laauh deic deic-bung mingh. Liuz haiz longc hnyouv gorx, mv gorngv mingh taux haaix norm laangz, mienh muoz doic yaac mv mangc faix, mv nqemh yie mbuo i hmuangv fu'jueiv mienh daaih caux daaih, daaih caux yie mbuo gorngv waac zuoqc Yie mbuo se yie mbuo mingh taux mienh se haiz jorm hnyouv, se haiz maaih lamh kaux, se hnangv mbuo ganh nyei biauv mienh nor, se hnangv nor gorngv deix hnangv naaiv oc. Gorngv deix hnyouv fai? Maaih laengz zingh gorngv yie zungv la'kuqv mi'aqv. Laengz zingh wuov dauh youz mbuo i hmuangv oc, yiem ndau ห้วยชมพู wuov. Buangh doic youz ndiev ผาแดง wuov, ninh bouh jienv ndau wuov biauv-ndom daaih. O, youz aac, nyanc biauv-ndom kuv gorx. Bouh duqv i norm heuc dapv jienv lutv, tor jienv dapv jienv ndau wuov la'waengh gu'nyuoz daaih, blong faaux blong njiec daaih, mv maaih ziangh hoc dingh nyanc oc. Youz aac, yie laengz zingh oc, youz mbuo i hmuangv. Mingh taux Mai Mbongv yaac youz mbuo aengx caux jienv mingh houc, laengz zingh oc. La'kuqv youz nyei mbuox mi'aqv, youz mbuo i hmuangv. Ndau wuov buatc zuoqc gau, laengz zingh camv. Aengx jiex taux wuov ผาแดง wuov dauh dorc, mingh taux lungh ndorm nziouv nyei, ninh zorqv duqv deix hangh jieqv daaih bun yie nyanc liuz corc aengx liouh deix nyei sieqv dorn maah. Laengz zingh camv oc. Gengh se buatc mienh muoz mbuo ndau wuov hnyouv longx gorx, yaac haiz zuoqc gorx, yie buatc haaix jangx mbuo ganh nyei hmuangv doic nor oc. Da'hnangv yie yaac gauh lorqc gorngv nor, mbuo fingx Iu-Mienh naaic, mv gorngv yiem go yiem fatv nyei hnangv nor deic-bung yaac se zeiz. Da'faanh yie buatc naaic, yie zuqc hmien buatc nor, diex dauh yie mv hiuv, yie naaic yie buatc gorngv hiuv duqv mbuo mv fingx mienh, yie daaih haiz zuoqc nzengc aqv. Da'hnangv gorx hnangv youz hnangv dorc hnangv muoz, daaih haiz zuoqc nyei, yie naaic hnangv nor oc. Liuz jiex daaih aengx taux ndau wuov, ndau wuov aengx jiex daaih laengz zingh naaiv mbuo duqv heuc dorc, heuc juoh, heuc muoc, heuc haaix nyungc yaac mv bei ndau wuov, bun jienv i norm bouh oc. Yiem Hueic Jaang Lorqc wuov norm miuc wuov, nyei hnoi ninh se tov daaih caux yie gorngv nzunc waac mi'aqv. Ninh gorngv mbuox yie ninh yiem haaix norm laangz nor bei yie la'kuqv mingh. Laengz zingh ganh dauh dorc aengx lengc jeiv nyei zoux jienv bouh daaih bun yie mbuo i hmuangv oc. Liuz aengx jiex daaih mv dauh ziouc mv hiuv duqv heuc dorc fai heuc juoh, heuc nziex, heuc hnyungv hiuv aqv. Ninh aengx lengc jeiv nyei dorh jienv ของขวัญ daaih bun ninh zoux duqv norm wuov gu'nguaaz dorn nyei la'guon muoc daaih bun yie. Yie ciev buatc liuz haiz longx hnyouv gorx, ih zanc yie mv gaengh maaih guaa fun, mv baac yie gorngv naaiv dorc fai juoh fai nziex fai bun jienv yie nor, dinh hnoi yie duqv gu'nguaaz fun aqv. Gengh haiz laengz zingh gorx ziex dauh mienh muoz doic yiem go gorx, mv baac gengh mbenc jienv ga'naaiv daaih bun yie mbuo zoux liouh mangc. Yie mbuo gengh baeqc baeqc gorngv yiem naaiv domh deic-bung nzuonx mingh buangh mienh muoz doic hnangv naaiv, gengh yietc nyungc hnyouv yaac mbenc mv duqv bun mienh muoz. Zungv nzuonx daaih haiz ziex hnoi hnamv jiex eix, haaix zanc nduov dorh mienh muoz doic mbuo daaih jangx jienv mienh muoz doic mbuo en zingh. Laengz zingh ndau wuov yiem Laauh deic wuov dauh muoc wuov bun duqv ga'naaiv siqv wuov heuc hnyouv. Siqv jauv, laengz zingh. Caux jienv jangx wuov luv leiz wuov. Meih gorngv aqv, ngingv aqv, deix luiv naaic nzueic nyei, nzuonx daaih yie zuqv duqv camv nzunc lorqc. Jiex daaih maaih hnyouv gorngv mienh muoz aqv. Naaiv nor se hnangv nor gorngv nzengc mbuo naaiv buangh ndau wuov Laauh deic caux Taiv deic mienh muoz doic oc. Se ndau wuov tov mienh muoz doic mbuo yiem go nyei mv baac liouh hnyouv jangx deix yie mbuo oc. Yie mbuo nzuonx naaiv daaih yiem go nyei mv baac se daaih haaix zanc yaac maaih hnyouv jangx taux mienh muoz nyei. Liuz jiex naaiv daaih yie lengc jeiv nyei gorngv waac taux buangh taux yie mbuo naaiv Meiv Guoqv mienh muoz deic-bung ndau wuov. Duqv yie mbuo zoux zipv wuov oc, janx nyei, duqv yie mbuo zoux zipv wuov, janx nyei ndau wuov zih hlaax 26 wuov hnoi wuov oc, 2025 wuov, ndau Qiemx Maengx miuc wuov, yie mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung wuov mienh muoz doic mbuo dorh zeiv daaih buov nor, liuz nor ndau wuov ninh mbuo buov gau zeiv naaiv lapv jienv gu'nyuoz oc, mv baeqv nyaanh naaiv lapv jienv gu'nyuoz zeiv liuz, ninh mbuo buov gau buatc daaih liuz nor, ninh bun yie mbuo siou jienv dongh janx nyei nduon nengh wuov oc, janx nyei nduon nengh 26 2025 wuov, dongh mbuo zoux zipv ndau Qiemx Maengx miuc wuov oc, naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Mangc gaax mienh muoz doic mbuo, yie gorngv taux naaiv mbuo duqv buatc liuz video liuz mbuo jangx gaax, hnangv gorngv mbuo nyei nyaanh mbuo fapv zuqc gu'nyuoz mbuo nyei zeih-gorngx dorh daaih sipv mienv buov wuov norm mbuo korv mbuox yie oc. Ih zanc mv baeqv nyaanh naaiv daaih yiem jienv yie naaiv nyei, daaih siou jienv nyei oc, daaih fiev jienv gorngv nduon nengh wuov ที่ 26 wuov zoux zipv wuov norm miuc wuov, buov gau zeiv buatc daaih nor se hnangv nor mbuox mienh muoz oc. Mienh muoz aac, haaix dauh haiz liuz gorngv mbuo nyei nor tov mbuox, tov daaih lorz yie oc. Gengh nyungc hnangv nor, laengz zingh oc mienh muoz aac, dorng nzengc mbuo naaiv oc. Oc, liuz caux wuov dauh gorx wuov, wuov dauh dorc wuov, dongh ninh bun wuov dangc muangx seng nziemh maac wuov, gorngv heuc tengx buov hung nor, dongh wuov mbuo ba'hnyangx cuh nyaangh zipv wuov orqc. Liuz nor fiev sorng mbuo daaih nyiex faaux nyiex njiec. Liuz zoux gau nqa'haav cingx daaih caux naaiv muangx seng nziemh muangx gorngv, ninh gorngv, ov, ninh duqv tov taux se ndau wuov dorc fai duqv buov hung aqv nor se laengz zingh oc. Wuov ndau wuov dorc mbuo bun jienv ndau wuov dorc mbei gorx mbei bun jienv gong-daqv nyaanh taux naaiv miuc daaih 1500 mbaatv wuov, yie mbuo duqv daaih oc. Mv baac mv gaengh duqv tiuv benx naaiv Meiv Guoqv nyaanh se hnangv nor mbuox dorc gorx duqv hiuv. Laengz zingh oc, duqv zipv mbuo nyaanh daaih oc. Yie mbaai nyei, mv gaengh mbaai. Ok, hnangv nor orqc, gorngv waac camv haic se nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh camv oc. Mbaai mienh muoz aac. Ih zanc naaiv ndau wuov nyaanh oc, biei norm miuc oc. Buo norm mienh Taiv deic deic-bung caux maaih hnoi Laauh deic deic-bung. Taiv deic nyei buo norm miuc, mienh muoz doic mbuo fongc horc daaih duqv naaiv 1218 ndorn, yie mbuo tiuv benx Janx-Meigaa nyaanh aqv. Liuz Laauh deic nyei yietc norm miuc yie mbuo tiuv duqv naaiv Janx-Meigaa nyaanh 935 ndorn. Liuz yiem Hueic Jaang Lorqc wuov norm miuc, mienh muoz doic tengx mbuo heuc wuonh wuov duqv naaiv 1300 mbaatv, yie mbuo tiuv benx Janx-Meigaa nyaanh daaih duqv 37 ndorn. Liuz yietc zungv aqv tiuv benx Janx-Meigaa nyaanh aqv duqv naaiv 2190 ndorn nyaanh oc. Naaiv yie mbuo nyei ประธาน president yie jiu jienv ninh oc. Laengz zingh wuov mienh muoz yiem njiec Janx-Taiv deic-bung miuc-dorngh nyei mienh muoz, aengx caux Janx-Laauv mienh muoz yietc zungv mbuo bun jienv nyaanh taux naaiv daaih dapv bienx naaiv norm miuc. Mbuo yietc zungv dauh dauh yiem njiec mbuo Janx-Laauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung, zuangx miuc dauh dauh maaih fingx maaih sopv. Mbuo nyei zinh nyaanh daaih bieqc naaiv miuc, mbuo yaac maaih gong-daqv maaih siouc nyuonh. Mbuo maaih wuov maaih zeqc buonc bun ninh diuh diuc haengh wangc, mbuo hnamv nyungc duqv nyungc oc. Mbuo dauh dauh wuov hnamv dorn duqv dorn, hnamv jueiv duqv jueiv, hnamv zornc jiem zornc nyaanh yaac bun ninh duqv, bun ninh diuh diuc haengh wangc. Liuz ih zanc mv norm naaiv wuov dangc Jiem-Seng oc, naaiv duqv ba'hnyangx 2 hlaax 2024 wuov qiex maengx wuov ninh bun daaih tengx buov hung naaic bun duqv 500 mbaatv daaih yie tiuv duqv 15 ndorn nyaanh daaih oc. Liuz ih hnoi daaih daaih jiu jienv naaiv, wuov, naaiv ba'hnyangx wuov ninh bun daaih Janx-Taiv mbaatv liuz duqv nyei hnoi เดือนที่ 2 wuov yie tiuv benx Janx-Meigaa nyaanh duqv 15 ndorn. Duqv wuov dangc Jiem-Seng wuov ninh fiev liuz dangc Jiem-Seng aac, mbuo dorh jienv nyaanh, Jiem-Seng, mbuo dorh jienv nyaanh daaih naaiv bieqc naaiv Tin-Hungh miuc, mbuo yaac maaih siouc nyuonh maaih gong-daqv, diuh diuc haengh wangc, mbuo hnamv nyungc duqv nyungc oc. Ih zanc, ih zanc mv dauh naaiv ninh bun duqv 1500 mbaatv daaih liuz ziouc duqv nyei hnoi mbuo zoux cuotv nyaanh zieqv wuov ninh gorngv heuc tengx buov hung naaic liuz, muangx luangh dorc gorngv ninh mbuo duqv fangx daaih buov hung nyanc nor liuz yie mbuo daaih daaih aengx jiu bieqc naaiv nduov wuov Tin-Hungh naaiv. Naaiv, ga'naaiv liouh sic ziev, naaiv maaih baengc zaux mun, naaiv heuc zeux faqv sinx, zeux faqv hinc nyei wuov, nyei wuov, hiong dix i dauh naaiv ninh gorx taux ninh youz gorngv mv muangx. Deix naaic gorngv waac, mbuo dorn-jueiv mv nangc muangx waac. Mbuo jaa-fin-ziouv naaiv se zeux weic hmz lorngh, zeux yunh feix lorngh jaa-fin, dauh liouh sic ziev nyei, gapv hnyouv bun deix nyaanh daaih bieqc naaiv miuc nor. Liuz naaiv ninh bun naaiv 1500 mbaatv yaac mv bei lorqc. Wuov liuz naaiv ninh mbuo ih zanc naaiv zuqc yiem jienv naaiv nyei naaiv. Liuz naaiv hnoi ninh mbuo buov nyei oc, buov hung buov nzengc aqv. Liuz se gorngv mbuox ih hnoi naaiv ninh mbuo dungx mv deix naaiv ninh mbuo zipv nyaanh nyei mienh ih zanc naaiv ninh mbuo daaih bun yie mbuo nyei ziouv zeiv, liuz se bun mbuo hiuv duqv gorngv. Ih zanc mv norm naaiv yie mbuo doqc nyei lorqc, daaih jiu daaih jangx wuov 1200 wuov liuz mv dauh nyei naaiv mv gaengh duqv tiuv 500 mbaatv liuz daaih jiu. Nyei hnoi mbuo koi gauh la'kuqv naaiv mv jangx koi. Liuz daaih jiu jienv. Hnangv naaic oc, m'jangc wuov yaac buov hung yaac liuz doqc wuov mbuox hlaax maaih deix yaac nziex fiev daaih hnangv nor dorngc da'baav gorngv mv nzoih yaac mv bei, se daaih duqv tengx meih mbuo gorngv buov hung, buov baac hung nyei oc, mienh muoz doic. Nzuonx daaih gorngv wuov nyei naaiv, meih mbuo Janx-Taiv mienh muoz doic, ih hnoi mbuo juix nyaanh bun deix i dauh fin-jiex mbuo, fin-muoc mbuo, ninh mbuo dorh taux daaih, dorh taux daaih taux naaiv Meiv Guoqv daaih liuz, ih hnoi jiu jienv deix i dauh youz ninh mbuo deix sa'gorx ninh mbuo ih hnoi aengx dorh daaih jiu jienv yie. Yie mbuo Tin-Hungh duqv zipv zorn mbuo zinh nyaanh aqv oc. Mbuo yaac bun nzoih yie mbuo yiem naaiv mbuo gong-daqv jiu bieqc Tin-Hungh yiem naaiv miuc-dorngh dauh zaangc, ziux gunv ziux goux mbuo fun-faqv naamh nyouh dauh dauh, bun mbuo yiem njiec haav dauh dauh baengh orn oc. Yie mbuo yaac duqv zipv nzoih mbuo zinh nyaanh ndau ih hnoi daaih bieqc miuc-dorngh dauh zaangc. Tin-Hungh ziux gunv ziux goux meih mbuo horpc jaa yienh kuv daic naamh biuv nyouh. Mbuo maaih deix maaih zei benx naanc, ih hnoi Tin-Hungh zaah cing dimv cingx, zaah nzoih dimv nzoih. Mbuo haengh sic zingh ginx buonv zouv jaa-fin weih luangh zoux ziouv weih jaav zoux leic oc. Nzuonx daaih ndaam mienh ding goux mienh kuv, ih hnoi Tin-Hungh goux njiec dauh dauh bun maaih zei benx naanc, gorqv yienh buonv sin dauh zaangc maaih zei siou nqoi maaih naanc siou naanc siou zoi gitv siou zoi bungx nor, mv bun tor baengc jiex yie, yaac mv bun tor baengc jiex zeih. Ih hnoi Tin-Hungh hatc jiex gorngv jiex oc, jiex liuz bun mbuo dauh dauh cing-gitv, dauh dauh baengh orn, fun-faqv naamh nyouh yiem njiec haaix zei gorngv wuov dauh dauh mv bun maaih wuon benx baengc yangh nor jiex liuz, yangh yaac cing-gitv, yiem yaac baengh orn nor, bun mbuo orn-lorqc taaix baengh lorqc. Ih hnoi yie mbuo duqv zipv jienv mbuo nyaah ndapv bieqc miuc-dorngh dorh zaangc gong-daqv yiem naaiv oc, bun mbuo yietc zungv mbuo fun-faqv naamh nyouh gong-daqv ih hnoi mbuo dorh daaih bieqc nzoih miuc-dorngh oc. Duqv zipv nzoih mbuo zinh nyaanh yie mbuo duqv zipv nzoih aqv. Liuz se bun mbuo dauh dauh baengh orn oc. Zinh nyaanh naaic se zipv daaih yaac mv zeiz bun ninh, mv zeiz bun ninh, bun yie lorqc. Naaiv mbuo zipv daaih liuz aengx maaih ndau ninh mbuo dorh mingh wuov an mbaengc wuov deix ganh jauv mienh oc. Liuz ganh deix ninh mbuo zorqv daaih dapv jiex naaic mingh. Dieh hnoi liuz yie mbuo zuqc maaiz ndau la'haaix, maaiz dorngx yiem la'haaix oc. Mv deix nyaanh mv deix dorh mingh bun haaix dauh aengx daaih bieqc gorngv wuov bieqc zoux norm miuc nyei jauv. Hnangv naaic hnangv oc mienh muoz-doic. Laengz zingh orqc mienh muoz-doic mbuo yiem go nyei yaac maaih hnyouv gorngv tengx jienv yie mbuo ceix taux cuotv norm miuc-dorngh liuz mangc gaax hnangv haaix nor, yie mbuo zuov jienv mingh mangc gaax hnangv nor oc. Laengz zingh oc. Bun mbuo laengz zingh mbuo mienh muoz-doic yiem Janx-Taiv deic-bung gorngv taux ih hnoi se duqv koi wuic bun jienv mbuo yietc zungv buang gitv mbuo dauh dauh gorngv wuov fun-faqv liuz hnangv ninh mbuo Tin-Hungh mbuo njiec mingh yiem zueiz jienv miuc-dorngh daauh zaangc, ziux gunv ziux goux mbuo horpc jaa nyienh kuv daic naamh fiuv nyouz. Liuz nzunc hnoi meih mbuo gorngv maaih deix mbuo yiem naaic buov hung yaac daaih gorngv wuov heuc jienv Tin-Hungh liuz daaih goux jienv mbuo horngc zaangc gorngv nyienh ding ziec ding naamh nyouz dauh dauh cing gitv dauh dauh baengh orn oc. Maaih nyungc mbuo maaih gorngv oix qiemx naaic gunv korv taux yie mv bung yaac duqv nyei hnangv nor. Yie gorngv taux huaav dauh se gorx yiem huaav Janx-Taiv deic-bung oc, Janx-Laauv deic-bung. Dauh se gorx heuc dauh Bienh Faatv Jiem nor fai? Nzunc hnoi meih dauh se gorx, meih gorngv meih capv biauv, capv mbuo nyei miuc nor, capv duqv nongx nyei oc. Se gorx yie se aengx dorh naaiv gorngv dien bun mbuo dauh dauh duqv hiuv. Liuz mbuo capv duqv yienc daaih gong-daqv nongx, koi duqv miuc-dorngh yiem jienv naaic liuz, mbuo aengx capv daaih gorngv wuov horqc dorngh njaaux mienh, njaaux gorngv wuov zunh doz zunh waac zunh yiem mbuo miuc-dorngh nyei jauv. Zuqc daaih bun mbuo sing-zong nzipc zouv, mbuo gorngv fun-faqv naamh nyouz. Hnangv yie gorngv nor, mbuo yangh yaac maaih norm miuc, yiem yaac maaih norm miuc. Nyaanh Tin-Hungh miuc nzuonx daaih ziux gunv ziux goux mbuo ga'ndiev baamh gen. Hnangv nor mbuo daaih zunh duqv doz yaac mbuo yaac duqv norm zeqc-buonc, zunh duqv mbuo yietc dauh duqv yietc norm gong-daqv. Yiem naaiv mingh buv youc mbuo zeiv-fun zeiv-faqv oc, dauh dauh, dauh dauh baengh orn, dauh dauh mv bun maaih zei benx naanc oc. Dauh dauh cing gitv oc, bun mbuo dauh dauh se gorx doic yaac bun mbuo saeng-zong yaac jiex nzipc zouv yaac yunh. Aengx ndongc mbuo dauh dauh gorngv wuov saiv fatv Tin-Hungh funx, mbuo gorngv wuov faatv nyinh faatv nyouz bun mbuo nungc jienv mingh haaix ndau zorc mienh yaac nongx oc, bun mbuo zorc dauh dauh cing gitv, yiem yuoqc yaac daaih ei, yiem yuoqc yaac ei. Hnangv nor maaih zei maaih naanc haaix dauh maaih gorngv wuov zaux mun zaux jaaiv mun haaix ndau, mbuo gaeqv ndie bun mbuo zorc mbuo yaac nongx oc, bun mbuo ei yangh yuoqc ei, yiem yuoqc ei. Ei jienv bun mbuo fun-faqv naamh nyouz dauh dauh ndutv zei ndutv naanc, hopv jienv Tin-Hungh nyei yuoqc dorngh yuoqc poux, zorc mbuo dauh dauh nongx oc, dauh dauh cing gitv, dauh dauh baengh orn, maaih Tin-Hungh fingx-soqv ziux nzoih, kuv fingx zien fingx zien doz yaac ziux nzoih mbuo, nyutc daaix lingh hungh yaac ziux nzoih mbuo, dauh dauh buv youc mbuo zeiv-fun zeiv-faqv dauh dauh baengh orn nongx, yiem Janx-Taiv deic-bung dauh dauh cing gitv dauh baengh orn nongx. Nzunc hnoi mbuo Janx-Taiv deic-bung yietc zungv nyaanh naaiv mv dunh yie daaih bun jienv yie dauh fin-miev. Ih hnoi naaiv yie mbuo zuqc zipv mbuo Janx-Taiv nyaanh daaih liuz yie bun jienv ninh. Nzunc hnoi ninh mbuo dorh mingh dapv jienv mbaengx oc. Yie se gorngv hnangv naaiv bun mbuo naaiv Tin-Hungh nyei, mbuo gorngv fun-faqv nyei fingx-soqv. Ih hnoi ndapv bieqc miuc-dorngh daaih zaangc jiu jienv oc, bun mbuo dauh dauh baengh orn yiem Janx-Taiv deic-bung dauh dauh bun mbuo cing gitv, mbuo duqv zipv jienv Tin-Hungh duqv zipv jienv mbuo nyaanh aqv. Ih hnoi fingx-soqv yaac ziux nzoih mbuo dauh dauh cing gitv, dauh dauh baengh orn. Liuz yie jiu jienv bieqc dauh bun yaac dapv jienv huaav miuc wuov ninh mbuo nyei ธนาคาร hnangv nor oc, bun mbuo dauh dauh cing gitv, dauh dauh baengh orn aqv. Laengz zingh oc mienh muoz yiem njiec wuov Janx-Taiv wuov Janx-Laauv mbuo yietc zungv gapv jienv nyaanh daaih bieqc naaiv norm nyic guoqv miuc naaiv, mbuo fungx nyaanh daaih naaic ceix naaiv miuc mbuo yaac se daaih maaih gong-daqv, maaih zeqc-buonc. Wuov hoz hnoi mbuo ceix duqv yie mbuo wuov naaiv miuc jiex daaih mbuo yaac maaih zeqc-buonc, maaih Tin-Hungh goux jienv meih mbuo mingh haaix bung haaix leic bun ninh cing gitv baeqv diuc baengh orn. Wuov dorn-jueiv dauh dauh yaac gorngv wuov muangx diex muangx maac bun ninh njaaux dorn yaac muangx, njaaux sieqv yaac ei, bun ninh diuh diuh haengh wangc zuanc jiem yaac duqv, zuanc nyaanh yaac ziouc mingh haaix bung haaix louc yaac bun ninh cing gitv, bun ninh baengh orn. Gorngv wuov mbuo hnyouv hnamv haaix nyungc duqv nyungc oc. Wuov mbuo bun jienv nyaanh daaih bieqc naaiv miuc naaiv, goux naaiv miuc naaiv se daaih mbuo yietc daaih duqv yietc norm domh gong-daqv. Mbuo se wuov Tin-Hungh se daaih bun jienv fing ziux jienv meih mbuo, njang fing njang sokv, henv fing henv sokv, ziux jienv meih mbuo diuh diuh haengh wangc oc. Mbuo laengz zingh mbuo camv oc. Gorngv deix. Meih zungv gorngv nzengc naaiv naaic, za'jang wuov gorngv taux nyaanh wuov nyei wuov yiem huaav, yie mbuo nzuonx huaav koi miuc wuov buo biei norm miuc naaic. Wuov mienh muoz la'haaix ninh mbuo yaac maaih deix yiem go nyei daaih la'haaix oix buatc ninh mbuo bun duqv nyaanh, jangx deix nyaanh se camv dauh bun yaac mv haih zuoqc duqv daaih mbuox liuz nor, wuov ninh mbuo fiev duqv maaih nyei oc. M'jangc ninh mbuo doqc nyei liuz aeqv, se laengz zingh maah mienh muoz doic, mbuo maaih hnyouv yiem go nyei yaac bun jienv zinh nyaanh daaih bun yie mbuo ceix miuc deix nyaanh aeqv, bun daaih. M'jangc wuov ninh mbuo heuc mienv wuov wuonh nyaanh, sai-diex ninh heuc liuz, deix zinh nyaanh aeqv, yaac mv zeiz gorngv ninh longc oc, ninh duqv dorh daaih liuz liouh jienv bun ninh mbuo ganh maaih jauv, ninh mbuo deix gorngv wuov siou nyaanh nyei mienh wuov, ninh mbuo duqv mingh dapv jienv ndiev mbaengx gu'nyuoz liuz dieh hnoi yie mbuo maaiz ndau fai maaiz miuc fai nor, dieh hnoi yie mbuo daaih dorh deix nyaanh mingh longc. Ih zanc yie mbuo se daaih mv longc taux lorqc, daaih siou jienv gorngv zoux norm miuc. Se mbuox mienh muoz doic gorngv zinh nyaanh se hnangv nor mingh oc. Laengz zingh camv oc.